So, dann sag ich mal hallo und willkommen zurück zu Agatha Christie's The ABC Murders. Ich bin der Zuwarok und wir sollen hier die gute Dame befragen. Warte mal, wer ist denn das überhaupt? Da. Tora Gray, die sollen wir befragen. Sie ist die Assistentin von dem, unfreiwillig verschiedenen Doktor. Und das werden wir natürlich jetzt auch machen. Können wir das nicht machen? Das wollen wir doch machen, oder nicht? Hallo? Geht's nicht? Nein, können wir nicht. Okay. It is not the right time. Das ist nicht die richtige Zeit, nein. Wir wollen, ach da, so geht's. Wir beobachten sie mal anschauen. She appears to be very flustered. Sie scheint ein wenig durcheinander zu sein. Genau. Glänzende Augen. Das Buch. Schneller Atem. Okay. Schneller Atem. Was haben wir noch? Just a minute, please, Mr. Poirot. Teilweise She's unable to hide her emotion, and her makeup has been disturbed. I think that this young woman has just been kissed. Aha. Also, von Here? wem? Teapot with black dragon, Gangshi period, end of the 17th century. It is a rare piece with unusual colors. You have a good knowledge of art history. Acquired while working with Sir Carmichael. I used to help him manage his collection and choose his new acquisitions. Fragen, ob er ihr Geschenke gemacht hat. Fragen, ob es ihr peinlich war, für einen älteren Mann zu arbeiten. Hallo, das kann ja wohl nicht das Problem sein. Wie ihre Beziehung zu ihrem Dienstherrn war. Ob er ihr Geschenke gemacht hat? Wie die Beziehung zum Dienstherrn war, fragen wir mal. Did you have a good relationship with your employer? He treated me well, and I am sorry for his death. Have you seen any strangers hanging around in the past few days? No. Nobody has been near Comside. Fragen, wo sie während der Zarzeit war. Das machen wir doch What were mal. you doing yesterday evening at the time of the murder? I was sleeping. I was woken by the telephone at 11. I heard Franklin Clark speaking with the gardener. They left with some lanterns and they found the body. Fragen, Gründe ihrer Abneigung gegen Franklin fragen. Na, Franklin? Fragen, ob sie eine Beziehung mit Franklin hat. Fragen, was sie über Franklin denkt. What are your feelings about Franklin Clark? What an odd question. Of course I think he's a good man. He's energetic, nice, very sociable. Miss Gray, if I may be so bold, please do not take offence. My friend has rather unusual methods, but all he wants is to find the murderer. Yes, I understand. I must rest. Please excuse me. Earlier, you asked me to watch the living room door for you. I don't wish to be indiscreet, but sometimes a gentleman stumbles upon a secret without intending to. That is sometimes the case. And I saw Franklin Clark kissing Miss Gray at the foot of the stairs. Habe ich mir doch gedacht. Do you think this is a common occurrence? No, I saw emotion, intensity. I think it was their first kiss. Ach so. Well done, mon ami. Well spotted. However, I don't think I completely understand this business. Why did Sir Carmichael not defend himself? He appeared to have been active and strong. The murderer did not give him a chance. Let us try and reconstruct the scene. Rekonstruktion. Ach du Schande, schon wieder. Rekonstruktion. Ach du Schande. Jetzt kommt's drauf an. Sir Clark is taking his customary walk. Our killer is hiding behind a bush. Er wartet ab. The old man walks quietly along the graveled path. Er greift ihn an. Sir Clark sees a shadow.
No. Sir Clark was attacked by surprise. He could not see his assailant. Let us think again, mon cher. Okay, müssen wir noch ein bisschen mehr warten. Okay, fehlgeschlagen. Gut, Sir versuchen wir es Clark nochmal. is taking his customary walk. Our killer is hiding behind a bush. Wir warten. Oder der The old Mörder man wartet. walks quietly along the gravel path. Er wartet weiter. He then passes the bush and continues on his way to the house. No, Sir Clark used to gaze at the sea. Let us think again. Haben wir da irgendwas übersehen? Haben wir da irgendwas Sir übersehen? Clark Nochmal. is taking his customary walk. Our killer is hiding behind a bush. Wir warten. The old man walks quietly along the gravel path. So, und jetzt? Ach, bewundern. Da ist es. Then he turns towards the sea to gaze at it. Ach so, genau. Von links, von rechts angreifen. Gottes Willen, wie war das jetzt? Warte, links oder rechts? Von rechts. Wir greifen mal von rechts an. So. Von rechts The angreifen. killer leaves his hiding place on the right-hand side. He approaches silently over the grass. Erstechen, verletzen, die Kehle durchschneiden. Er wurde die Kehle durchgeschnitten, oder? Then he throws himself on his prey and cuts the poor man's throat. He then lays down the ABC before leaving. Everything appears to match the crime scene, mon cher Hastings. That is exactly what happened. Genau so ist es passiert. Ja, haben wir ein Schwein gehabt. So. Das haben wir. Ja. Unser ABC-Mörder. Was ist das für ein Typ? Oh, just a minute. I'm getting dressed. Mr. Kirst, have you recently returned from Churston? Yes, indeed I have. Have you seen the papers? And to think that you might have rubbed shoulders with the killer. Imagine that. Mr. Kirst, are you all right? You don't seem well. Mr. Cust. My apologies. My throat is burning and my head feels heavy. It's ever since the war, you know. Since my injury, my head has never been the same. Ja. Poirot, it's a pleasure to be with you again after all these years. I looked for a gift to thank you, and I found this propelling pencil. An authentic collector's item. You spoil me, mon ami. And you more so by sharing investigations. Do not underestimate the help you are to me, Hastings. Intellect is not everything. There is also goodwill, and you are not short of that. Later, I will ask you to help me tidy up the room and bring some chairs. Our guest will be here soon. Gäste? Ah, is Thora Grey coming? Naturally. She is a fascinating young woman, n'est-ce pas? Oh, come on, Poirot. I'm a married man. And Miss Grey has already been courted by Franklin Clark. Poirot, our guests will be here soon. We must prepare ourselves. Vorbereiten. Dann mal los, meine Freunde. Da sind sie. I should take advantage of the silence to examine them. Überprüfen. Sie haben einen unveränderbaren Gegenstand erhalten. Was? Sie haben einen unveränderbaren Gegenstand erhalten. Wählen Sie dafür den Gegenstand in Ihrem Inventar aus und klicken Sie auf das Symbol. Es ist nur dann zugänglich, wenn eine Veränderung möglich ist. Aha. Okay, also ist es der? Ein wunderschöner Kugelschreiber. Ein Geschenk von Hastings. Sehr schön, ja.
Den können wir auseinanderlegen, oder was? Was ist was? Eine Feder? Aha. Wir haben die Feder daraus genommen. Hastings wird verstehen, dass ich für den Fortschritt der Ermittlung sein Geschenk auseinandernehmen musste. Wofür brauchen wir die Feder? Okay. Gut, also, Frage über Fragen. So, was haben wir hier? Jeden beobachten. Wir sollen erstmal beobachten. Okay, schauen wir uns mal hier die gute Dame an. Ich möchte sie gerne beobachten. Nein, können wir nichts machen. Wozu brauchen wir denn die Feder? Für nichts. Wir wollen die beobachten. Ach da, so. The song says, "Sometimes I love a blonde who comes from Eden by way of Sweden. But I am not sure that this blonde is an angel." Nee, das stimmt. The song says, Ja, das ist gut, das haben wir jetzt ja. Was ist mit ihr? "Sometimes I love a brunette, sometimes I love a blonde." That's what the song says. Okay. Und die beiden? Da müssen wir auch nochmal. Donald is always on edge. Ist nervös. Augenringe. Rasierschnitt. Donald Fraser is very nervous at the moment, even if he is trying hard to control himself. Sie sollten auch nochmal die Augen. Oder die Augen nehmen? She appears to have taken more care with her appearance than the last time. Ohrringe. Okay. Sie sieht Donald an. Eine She's Kette. looking at Mr. Fraser out of the corner of her eye. Did she make herself beautiful for him? Bestimmt. Jeden beobachten. Wir haben jeden beobachtet, oder nicht? Haben wir doch. Oder? Haben wir. Das haben wir. So. Ach, da haben wir noch jemanden. Ich möchte ihn gerne I einmal... ought to concentrate on my guests. Ich sollte mich auf meine Gäste konzentrieren, natürlich. So. Franklin Clark always seems at ease, regardless of where he is. Something that's unique to people who travel. I wish to thank you all for coming. I wanted to bring everyone close to the victims here in order to unmask the murderer. Get to the point, Mr. Poirot. What do you want from us? Okay, wir sollen den Mörder hier entlarven. Okay. Megan, nach dem Grund dieses Treffens fragen. Megan, bitte nicht so in Eile zu sein. Wir fragen sie mal nach dem Grund. You are an intelligent woman, Mademoiselle Barnard, and I'm sure that you have already understood my intentions. You think that if we put our heads together, we might come up with something new? I am convinced of it. What I ask is that you search your memories. The murderer must have left some trace. Spuren. Yes, he must have prepared his crimes very carefully. Tout à fait. He did not get to Bexhill at midnight in order to strangle a young girl whose name by chance starts with P. Must we go into that? Akzeptieren, dass dieses Thema Unbehagen erzeugt. Und bitten, sich zusammenzuhalten. Akzeptieren, dass dieses... Ja, das ist ja klar. No, of course. Not if it makes you uncomfortable. Come on, Mr. Poirot. I imagine we all feel terribly uncomfortable about these murders. It's true. We've to catch the killer, not be spared the gory details. Mr. Fraser, please get a grip on yourself. Well, I want to help you, but I don't remember anything else. Nothing I haven't already said.
And you, Mademoiselle Barnard? Did your sister say she was seeing another man? She never would have told me. Megan fragen, warum Betty nichts gesagt hat. Bei Megan insistieren. Warte mal, Megan fragen, warum Betty nichts gesagt hat. Why would she hide the fact from you? Betty knew I didn't approve of her behavior. Her flirting was spoiling any chance she might have had. Tell me, mademoiselle, what did you talk about with your sister? Silly things. Her new dress. She wanted a pair of black stockings to go with it. Mother bought her a brand new pair. The day it happened, she was crying. And to think that Betty never even wore them. Poor Mummy. Your sister used to sing, I believe. Did she ever perform in public? She dreamt about it, but she had a very bad cough. It troubled her greatly. She had to cancel auditions and miss lots of opportunities. A pity. Yes, she sang well, but that doesn't tell us much about the murderer. Qui sait? In any case, we now have enough information to draw up a relatively precise psychological profile. Let us now try and get our brain cells Ach du to work. Schande, die grauen Zellen. Ich liebe die. So, ist der Mörder clever? Was haben wir hier? Brief unterschrieben mit ABC. Mit Mordankündigung in Andover. Sie wurde zu einer Stunde getötet, als die Straße voll von Menschen war. Das ist ganz schön gewagt. Ist das clever? Der Mörder hat Methoden und bereitet seine Verbrechen gründlich vor. Er vergisst nie, seine initialige Unterschrift zu hinterlassen. Ja. Nee, das war verkehrt. Okay. Ohne das ABC-Kursbuch hätte ich Miss Asher und Mrs. Fraser verdächtigt, indem der Mörder seine Verbrechen unterschrieben hat, sorgt er dafür, dass man nur ihn beschuldigt. Das ist natürlich wahr. Eine gewisse Weise hat er sich großzügig. Das ist natürlich sehr gut. Können wir das austauschen? Gut, bringt aber auch nichts weiter. Der Mann hat Betty verführt, bevor er sie zum Strand genommen hat, wo er sie dann erdrosselt hat. Das wäre clever. Das Kursbuch, vielleicht mag der Mörder Züge. In der Tat. Kommen wir auf diesen Mord zurück und Sie werden sehen, dass der Mörder ihn perfekt ausgeführt hat. Entweder das hier, wir versuchen das mal, nein, aber auf jeden Fall das hier, siehst du. Brillant. Ist der Mörder selbstsicher? Selbstsicher. Der Mann hat Betty verführt, bevor er sie zum Strand genommen hat, wo er sie dann erdrosselt. Das wäre selbstsicher, oder nicht? Alter, ich werde doch wahnsinnig hier. Ohne das... Selbstsicher. Er hat Methoden und bereitet sein Verbrechen gründlich vor. Das wäre selbstsicher. Auch nicht. Sie würde zu einer Stunde getötet, als die Straße... Das wäre natürlich das. Selbstsicher, logisch. Ist der Mörder ein Verführer? Klar, er hat sie doch verführt. Wo war es jetzt? Hier war es doch. Da ist es. Ein Verführer. Mag der Mörder Züge? Ein Kursbuch. Vielleicht mag der Mörder Züge. Eventuell. Er mag Züge. Ist der Mörder impulsiv? Ohne das hätte der verdächtigt. Der Mörder mit Methoden und bereitet sein Verbrechen gründlich vor. Impulsiv. Nein, er bereitet es... Ist er nicht. Er ist kalt. Kalt berechnend. Ist der Mörder großzügig? Aufmerksam, sehr großzügig von ihm. Okay, das wäre er. Er wäre großzügig. So, ladies and gentlemen, we can now surmise without too much risk of error that our adversary is calculative, sure of himself, a seducer, of outstanding intelligence, that he has plenty of self-control, and that he likes railways. It's a good start. Other meetings may be necessary. I hope that you will be able to come back again. Well, it's just that... Mary drängt zu helfen. Mary fragen, was sie stört. Hervorheben, dass ihr Geld für den Zug fehlt. Nein, fragen, was sie stört. Is something bothering you, Mary? Well, Mr. Poirot, you see,
I don't know if I can come to London just like that. It's normal that people helping with this inquiry should be reimbursed. Starting with you, Miss Drower. Please allow me to pay for your train tickets. Oh, sir, I cannot accept. But you must. Mademoiselle, I may not be rich, but my brother left a fortune which will be mine. Mr. Clark, that's very generous of you. Well, someone has to foot the bill. Mr. Poirot, would it be possible for you to come back to Devon? Lady Clark has expressed a wish to see you. We'll adjust her medicine so she'll not be too drowsy. But of course, I shall come the day after tomorrow if it is convenient. Thank you all for coming. We will meet again soon. Sehr schön. The meeting was most fruitful. Really? Hastings, I believe now we have everything we need to find a common point between the victims. Now it is time for us to use our grey matter. Und wieder die kleinen grauen Zellen. Auch wie lieben wir sie doch. Let us now try and get our brain cells to work. Okay, so. Was haben die Opfer gemeinsam? Ach du Scheiße, wir haben ja so wieder so unheimlich viele Sachen laufen hier am Start. So. Mit anderen Männern aus. Betty ging neben Donald mit anderen Männern aus. Was haben die Opfer gemeinsam? Das haben wir ja nicht gemeinsam. Was haben wir hier? Die Leiche war noch warm. War das bei allen anderen auch so? Die waren ziemlich schnell gefunden eigentlich, ne? Oder nicht? Betty hatte ein Foto von ihr und Donald. Das ist ja keine Gemeinsamkeit. Das erste Opfer hieß Asher. Zack. Nahm ein Medikament gegen Husten. Mr. war ein brutaler Ehemann. Donald war ein gewalttätiger Mann. Betty hatte Stimmprobleme. War ein bekannter Arzt im Ruhestand. War ein bekannter Arzt im Ruhestand. Pass mal auf. Was haben wir hier? Nee, das war's nicht. Arzt im Ruhestand. So. Betty hatte Stimmprobleme. Die Leiche war noch warm. Einer mit Männern aus. Nein. Warte mal. Mrs. Asher nahm Medikamente. So, die Medikamente. War ein gewalttätiger Mann. Hatte Stimmprobleme. So, das war's. Alle Opfer haben Halsbeschwerden. The first two victims suffered from bad throat, and that was precisely the speciality of the third victim, Dr. Clark. We have a lead. It would pay to take a closer look at the medical records of Dr. Clark's patients. Näher zu prüfen, genau. We'll do so during our next visit to Churston. I will do it myself, mon ami. You must remain in London just in case ABC sends us another letter. Very well, as you wish. Wie Sie wünschen. Ach so. Gut, dann reisen wir da mal alleine hin, ohne unseren guten Hastings. Thank you for coming, Mr. Poirot. Lady Clark is waiting for you in her bedroom on the first floor. Please excuse me, I cannot stay for the interview. I have to take Miss Grey to the station to see our lawyer in Torquay. Fragen, ob Tora in Urlaub fährt. Fragen, ob Tora ihre Arbeitsstelle verlässt. Wir fragen sie, ob sie ihre Arbeitsstelle verlässt. Are you leaving Churston for good? Miss Grey very kindly stayed with me to settle my brother's affairs, but naturally she prefers to find a position in London. Ah, très bien. I'll be absent all morning, Mr. Poirot, but the nurse is coming soon. She's to ensure that the dose of medicine doesn't make our patient drowsy. Thank you, Mr. Clark. Have a nice trip, mademoiselle. So. Siehst du, die Zeit ist schon wieder durchgelaufen. Ich sehe das schon wieder. So, mein Guter. Hier sind so einige Sachen, die wir uns mal beäugen sollten. Das machen wir aber auf jeden Fall in der nächsten Folge. Ich sage vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es euch gefallen hat, dann sehen wir uns in der nächsten Folge Agatha Christies, The ABC Murder. Bis dahin. Ciao, ciao.